Oyentenan bon tardi y bon bini na e podcast di awe tardi di parti di ami, bo sirbidor Albert Wiels, pa e plataforma Entrevista Cu. Awe tardi nos lo keda papia un tiki, so e ora ta corticu pa nos por profundisa den materia, pero si nos keda duna cierto hintsnan. Awe tardi nos keda papia riba sindicalismo na Corsou y laga nos bisa kosnan grandi ku nan a hasi, kosnan ku nan no a hasi i sindikalismo den momentunan aki komo un counterpart. Sindikalismo a kuminsá na Kòrsou despues ku abolishon di sklavitut di ocho seis tres, katibunan por a bira liber, hendenan ta agrupá nan mes, nan ta traha, nan ta buska representante di pa nan grupo pa asina defendé nan kondishonnan laboral, nan kondishonnan sosial i tur esakinan. Esei tabata inisio di sindikalismo. Durante historia di Kòrsou ta tin masha hopi wèlga mes originá dor di sindikalismo i un di esnan di mas grandi ku tabata ta na aña diesnuebe bintidos, boso ta kòrda ora bo tende e nòmber di Feliz Chacuto ku tabata trahadó di Den Haaf, dado momentu nan a Papia ku nan doñonan, esaki nan no kier a tende pa subi nan salario pa e trabou ku nan tabata traha. E kos a bira un wèlga, barkunan pará sin por wòrdu deskargá, gobièrnu a kai aden te ku a bini na final di e osadia ei ku a enkarselá, a sera diferente di e protagonistanan, e lidernan sindikal di e tempu ei. Pader di felis memoria, Monseñor Amado Römer, un di e inisiadónan di sindikalismo moderno i kooperativismo na Kòrsou, a pone e pie promé piedanan pa diferente organismonan sindikal na Kòrsou i Antias. Na aña 1942, durante guera, nos por kòrda e chinesnan ku a wòrdu asesiná aya na Suffisant pa sòldánan hulandes pa motibu ku Dado momento nan a rebeldiá, nan a wèlga, pasobra a primintí nan un gevarenpremie, un premie di riesgo, anto ku nunka nan no a haña. Ora nan a bai rebeldiá, hopi di nan a wòrdu matá, otronan a wòrdu heridá, i asina ei na diesnuebe 42 tambe ta tin wèlga. Durante e temporada aki e gruponan di trahadó di mas grandi tabata di refineria, Tabata ta na Nieuwpoort, den e parti di fosfaat, Wama. Tabata den hotelnan i tambe tabata ta den gobièrnu. Despues di despues di 30 mei ku tur hende konosé henter e revolto ku ta tin, tur e kosnan ku a sosodé rondó di 30 mei, polisnan tambe a disidí di sali pasobra algun polis tabata afiliá na e Sindikato di polisnan hulandes i algun polis, entre otro un yu Kòrsou prominente di felis memoria, señor Norman Calmes, nan a bin lanta NABP, NAPB, Nederlandse Antilliaanse Politiebond. Pero e tempu ya kaba bo tabata tin CFW, bo ta tin AHU ku ta atendé ku e gruponan di Den Haag, bo tabata tin e sindikato manera mi a bisa kaba na Nieuwpoort, bo ta tin Boneco ku ta atendé ku trahadónan den pakusnan ku esakinan, ta tin diferente sindikato na Kòrsou. Pero straño ta ku un gran mayoria, kasi tur, e sindikalistanan ku tabata tin den e tempu ei, tabata ta di orígen no yu Kòrsou, no antiano. Por ehèmpel, òf no yu Kòrsou. Pasobra na, por ehèmpel na na Mijnmaatskappij aya na Nieuwpoort bo ta tin señor Willy Hayes ku ta oriundo di islanan ariba. Akinanan bo tabata tin señor esnan, por ehèmpel Spencer, Dos ruman homber Spencer den CFA, bo ta tin meneer Hein van Sichem, bo tabata tin despues den VLC bo ta tin un Errol Cova, Errol Cova su desendientenan no ta di Kòrsou, ta di Venezuela, e señor Spencer ku señor van Sichem, señor Venlo, bo ta tin den CFA tambe den PWFC sorry, Sindikato di Trahadornan di Refineria, tambe un gran mayoria tabata ta Surnamnan, venezolanonan, inglesnan of hendenan di rasa ingles, pero masha poko yu Kòrsou. E ta remarkabel dikon si nos por sali for e sklabitut bin ariba ku ora bo wak kon nos hendenan òf e historia ku tin skibí riba e kantidat di esklavonan ku a keda Kòrsou, tin algun historiadó ta pretendé ku ta esunnan rebelde a keda Kòrsou anto esunnan sakseno a wòrdu bendé, otronan ta bisa bo nò, esnan sakseno a keda Kòrsou i esnan rebelde a wòrdu bendé. Si bo mira e moveshonnan den sindikalismo, wèlganan grandi ku tabata tin, preshonnan riba gobièrnu ku tabata tin durante tur e añanan bia riba te ku awor aki, awor aki nos por papia di un sindikalismo praktikamente basá riba Yu Kòrsou. Pero bo mes no ta mira kon e sindikalismo a kambia kompará ku loke tabata ta promé. Un sindikalismo ku ta lucha pa su derechinan, ku ta para pa su trahadónan, ku ta tur ora kla pa ta Nos bisa parti di e hustisia di Kòrsou. Awor aki, no nos bisa asin, awor aki no direktamente. Foi na aña 94 ku, entre otro, despues di e referèndum di 93, por a tin un partido par ku a lanta. Nos tur ta kòrda kon partido par a akomodá masha hopi di e sindikalistanan aki riba su lista. Semper ta tin sindikalista riba listanan polítiko, semper ta tin. Pero par a hasié un tiki mas fuerte dor di ofresé esnan ku no tabata riba lista ku ta simpatisante di e partido puestonan den NVnan, den stichtingnan, fundashonnan di gobièrnu. El a usa periodistanan, el a, nan ta bisa den boki pueblo, el a kumpra masha hopi di e sindikalistanan aki ku a kibra e lucha sindikal nan a bai den direkshon di lucha pa poder, pa kos. Nos a mira esei sigur di 94 te ku, laga nos bisa, dos aña pasá, kaminda ku sindikatonan bou di preshon di un òf dos ku sí ta kombatiente a kuminsá kue e lucha bèk. Nos tabata tin, por ehèmpel, señor Onaquí, Sürnam. Nos tabata tin, por ehèmpel, señor Bebe Royer, yu Kòrsou, señor Papa Godett, desendiente di rasa ingles. Nos tabata tin algun yu Kòrsou prominente, señor Ricardo Isebia ku tabata ta representante di sindikato di trahadónan di Shell e tempu ei. Asina bo ta tin, nos por un tiki mas ariba, bo ta tin hendenan manera Harold Anastasia ku despues a bira polítiko tambe pa partido man. Ta tin masha hopi hende mes ku a kambia, laga nos bisa, e rumbo di sindikalismo di pasado, ku tabata mas konsentrá riba stranheronan bibá na Kòrsou ku e yu Kòrsounan mes. I ora e draai ei a drenta den sindikalismo, sindikalismo a pèrdè su kara kasi kompleto. Hopi hende ta puntra nan mes ku tin sindikalismo ainda na Kòrsou. Nos tin sindikatonan kombatiente, manera awor aki bo tin un sindikato dun ku no tin un derecho ankrá ainda den lei pa loke ta trata su partisipashon komo parti di e tim ku gobièrnu ta negoshá kuné, pero bo tin sindikatonan straf ku ta hasiendo trabounan pisá. ABVO, e sindikato ABVO praktikamente no ta eksistí mas. Elekshon ku froude den dje no unu, diferente elekshonnan ku a kaba di tuma lugá, froude den elekshonnan òf posibel froude. Kontamento di voto trobe un sindikato morto morto ku bo no sa mes ku nan ta eksistí, ku tabata un esnan kombatiente, un sindikato Sitek, hopi hopi swak pará na e momentunan aki, sigur e último añanan aki. Bo tin un sindikato CFOE ku kasi bo no ta tende di dje mes ku e ta eksistí, bo no sa mes kasi ken ta e presidente di e sindikato ei. Bo tin un PUFC ku un APRI ku ta representá trahadónan di Refineria Isla ku a laga nan trahadónan na kaya barbaramente ku kasi tampoko no ta eksistí mas i hopi di e kompanianan ku nan ta tin representashon den dje no ta eksistí mes. Bo ta mira ki ta pasa na Dòk Maatschappij, bo mira ki ta pasa na Refineria Isla. Bo ta tende rumornan den kaya di ken a wòrdu kumprá, ken a hinka den avion, ken a hinka den barku bai kuné, ken a regalá kiko. Tur esakinan ta nos historia sindikal. Hopi lamentabel pasobra un trahadó indefenso úniko chèns ke tin pa e wòrdu skuchá pa su bienestar wòrdu ankrá. Ta na momento ku un sindikalista, un grupo di sindikalistanan sali na su defensa pa defendé su potestat. Esei práktikamente no ta sosodiendo masha tempu. Bo nos por kritiká, nos por zundra, echo ta ku ta un realidat. Pasobra hende ku lo bai skucha ta bisa, e e, awor bo ta para ketu riba loke mi ta bisa i bo tambe a eksperensi'é. Luchanan den añanan pasá kaminda ku sindikato Sitek ta liderá pa e tempu e ta ta gelijktrekking, e hende muhénan tabata kobra ménos ke e hende hòmbernan den enseñansa òf den ambtenarij trahando mesun trabou. Lucha tenas e tempu ei señora Maria Libera Peters komo primer minister pa e mi ta kòrda ku ta 12% òf ta 9%, en todo kaso nan a logra nan meta. Polisnan kada bia ku karnaval ta bin ku bo sa ku bo mester di nan pa e karnaval sigui tabata pone trabou wou òf tabata menasá pa pone trabou wou i tur nan kondishonnan tabata wòrdu aseptá. Awendia sindikato polisnan to, e kuerpo polisial, tin kuater sindikato ku ta represent'é, APFO, NAPB, Straf i tambe un sindikato ku yama sap. Den enseñansa bo tin tres sindikato, bo tin Sitek, bo tin dun i bo tin STKO, un kos asina. Aqualectra, boso no ta kòrda su sindikalistanan kon fuerte nan tabata ta den luchanan i nan tabata sostené luchanan tambe i tambe e ròl ku sindikatonan hunga den por ehèmpel referèndumnan. Gruponan ku tabata sostené sierto Nos bisa korientenan polítiko na Kòrsou. Tur esaki nan a para kaba. Awendia nos tin un sindikato, un sindikalismo hopi lali lali, kasi no ta eksistí. Bòshi hende papia masha hopi mes den prensa, pero den loke ku nan mester hasi mes, ketu. Bo tin un sindikato Boneco, ta kere presidente di Boneco mester tin trinta, kuarenta aña senta einan komo presidente. Bo tin un sindikato ku yama Horecaf, liderá pa señor Valpoort, ku rato rato tambe bo sa tende, pero tampoko no tin peso mas. Asina bo tin diferente otro sindikatonan chikí chikí, bo tin Sebi, ku ta representá trahadónan di Fundashon Kas Popular, asina bo tin sindikato ku ta representá trahadónan di hospital, ku tambe ta un sindikato bastante grandi, ku tambe rato rato bo ta tene nan, pero kasimente nan no ta te ora tin un konflikto bo ta bira nan, pero normalmente nan no ta eksistí. Bo tin sindikato ku ta representá trahadónan Laga nos bisa informal ta tin hasta papia pa lanta un sindikato pa representa trahadónan den seguridat. Hendenan ku ta traha komo security, bewakernan, tambe ketu. Asina ei nos por sigui nombra un kantidat. I si nan siña for di nos historia, si nan mira kon kombatiente nos sindikatonan ta ta, si nan mira kuantu kos nos sindikalismo a logra pa nos trahadónan, pa nos leinan sosial, pa nos komunidat, Ta importante pa nan para ketu ratu i revisá kiko ta sindikalismo den e tempu aki i kon nan mester atendé ku nan miembresia. Pasobra sindikato, apesar di tur kos, ta representadó di su miembresia. Un presidente di un sindikato no por sali papia pa su mes. E tin ku papia na nòmber di su achterban di su miembronan. I ora e tin ku tuma desishon, e tin ku hasi mesun kos. E tin ku bai serka su miembronan, pidi nan aprobashon, anto miembronan ta duna e aprobashon pa e hasi e kos òf bisa e kos ku e tin gana. Boso a ripará ku tur e kos nan a bai pèrdí? Boso a ripará ku no tin nada di esaki nan mas? Ta un par di sindikalistas sali papia gewoon manera ta nan ta doño di e sindikato ku e miembronan tin nada di bisa, tuma desishon sin konsultá ku nan miembronan, elekshonnan ku froude den dje, Of posibel fraude den dje. Ta esaki Kòrsou para bira. Sindikalismo na Kòrsou ku ovadis. Sindikalismo a muri un morto friu. E ta derá un kaminda ku nuende no sa i a ni maske kuantu kuaresma bin e lo no resusitá mas. Pa awe nos ta keda te akinan. Bo sirbidor Robert Wiels spera ku e informashonnan nos duna bo tabata di balor. Analis'é pa bo mes, buska pa bo sa pa bo mes, wak rònt, puntra, lesa, Investigá i lo bo mira ku loke nan nos ta trese dilanti ta nada mas i nada ménos ke bèrdat. Pa awe, nos keda di akinan i te mañan ku Dios su poder den un otro podcast via di bo plataforma Entrevista Ku. Ta un plaser. Bai bai.